Powoli do ćwiczenia. Jakiś ręcznik, butelkę 5-litrową, tak? Co robimy? Stawiamy ręcznik tak, żeby część stopy była na nim, część była poza nim. Stawiamy butelkę 5-litrową na kolanie, idziemy do przodu. Ok. To jest pierwsza wersja. Druga, idziemy do przodu i w prawo, ale pięta się nie odrywa. I trzecia wersja, idziemy do przodu i w lewo. I pięta się nie odrywa. Dodatkowo zmieniamy położenie ręcznika. Nie tylko jest od strony zewnętrznej, ale tak samo od strony wewnętrznej. I też są 3 wersje. Do przodu i w prawo. Do przodu i w lewo.